Hiba nyümong rangcheh, sidi bekhyah, amüwanung nyümong khüdula Sangtam Baptist Lithro, Kohima la, yutsirüti, yutsilarüti, Dimapur, Kohima liyong lanü, mongkong dikehrü sanyarüti nünüba dikehrü dikehlarü atsati, mükang müshiliba, yutsirüti, yutsilarüti, ko hütsü chah lakehnü, mütozah, Lirise Baptist Lithro lanü, sanyarü nünüba, council nünüba, langnürü langnülarüti, ashuwa münyilanü, hiba nyümong nengdang, thapcheh la zenung nengdang, yutsirüti khütoinü, chünyang, dangkhidangnangnü, hiba müsa kula zeronü liro, nührü atümung te akhudiba, Jisu Khrista amüi salam nührü te chomüchire. Hiba sidi bekhyah nyümong hi, tutesü, mükihtachehba, amüwanung bekhyah ko nyümong khüdu lile. Yutsirüti, aza azi, nübi kucha atümungnü, arüh dikehrü, Associate Pastor K Chobimong, arüh kuchi, arüh to chengidinü dikeh, Tsingrangbarü dikehbala, alaa tringtring chilinü, mükapnü khakuchicho khyünung nengdang, dangkhidangnangnü yingchode müchang, khütoinü hiba thapcheh la, dangkhidangnangnü zeronü liro, adidinü dikehba hiba thapcheh kyowade, amüwanung uba tsinung, mütozah yutsirüti müibinü, dangkhidangnang la throze thsanü pümsongire. Hiba mübülanung nengdang ihnü akhudiba azengtacho khüdu khimüchire. Nü amüsa amübükuh labi biba, mükhuki nü nengsere. Tunüo, nü mütreba amüi ko lunglangba lile. Tunüo, nünü nü neng ko nü yuzengti tsü amichahba-i ba ngusohko. Ihnü nüte tside, nünü lalingcho, nührünü ih rezehsohcho. Hi Tsingrangbarü amüsa yu lile, akhimüchicho ko ayuchicho la, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsoh. Aji, itu laga program te near and far, well wishers khan, kiman jon ahikena, itu laga program te attend kuri ase. I, on behalf of United Sangtam Baptist Lithro di Ashimako, Church Advisory Board or Ordination Council laga naam te apni khan sob ke welcome kuri ase. We hope and we believe that your presence here, it will be a great time of blessing together. So let us continue to worship God and adore His name. Ihsa kihla thapcheh apüm kihla zehleng, ihnü basa bekhyah penü khinü müyanung, atrapcha tukehnü liro atsü khimüchiko khanglang, thapcheh khüdu khanglang khüdu ihsanü kyonü bünung. Hiroh-i sü thapcheh ihsa te khimüchire. United Sangtam Baptist Lithro di Ashimako, nyütro kih tsoshu mükya mükyaba thürok. Dikehrü K Chobimong, Associate Pastor, Sangtam Baptist Lithro, khacheh tro thapcheh. Bekhyah khüdu achangcho bien. Müdüm, Chang Baptist Lashong Kohima. Minister Reverend Y Imdiba, Executive Secretary. Ikhongdirü Kodila, Kinüchirü Tamsinla. Ordination Council, Reverend Y Imdiba, Reverend C Tridong, Reverend Tsadongse, Reverend C Lima, Reverend Imdaklimla, Mister Yangzali, Mister Kijungzi, Mister Yungricham, ko Mister Tsaose. Thapcheh chungyang rore, anürü Mister Tsaose, ko thapcheh la chonü licho kyo Bible khi dangkhidangnangnung Reverend Imdaklimla khyang ade bekhyah yokuchire. Ihsa langnünung dangkhidangnang müide Bible khüdu khüta kire. Nüchehcho Exodus chapter 29, atsü arüh müyalanü thenge hita kire. Aaron ko atsurüti shükuh trachi yang norong ko arüh tsü aya mütsa mütsa song. Hütsüpü Aaron khyang bebürü chingkhi, fakhüm, ariri chingkhi, khümri, jingkhüm, ko rungrüm tsü yocha. Ko Abüdongba khyang müsachehcho pü trahba tsü mütsakehjü. Hütsüba tuji kyo abi thacha tongkehjü müyüjü. Hiba hi Tsingrangba yu lile. Apüm nengla dangkhidangnangre. Israel Tsingrang, neng alih thribong, ihrü tsütpürüti Kohima Baptist Lithro khyang nü dikehrü kheh chopimong ko arüh kukhi khacheh chonung nünü khüi bekhyah nyümong hütsüri müwajüko. Ko hiba nü tingkehla, hiba amübükuh khüm pohki, nü müyurüti khütoi ronü liro, ihrü langnürünü nüpü. Wa Tsingrang he, ihrü müling mükapkehnü, nü anü amüsa arüku, ihrü te selingnü, nü ahechi misha songnü, ko nünü langnübala, hiba ashibülung, amüwanung, ko ahechila, ako munung, Tsingrangba arüku tsiyo, Jisu neng koba dangkhidangnangre, nünü lümchoroh-i thsa. Amen. Thapche yang thalire, nguchi dikeh ki sheki roreba khüdu. Opening hymn, hymnal number 61. D. Lamlisi Deacon ko mütozah hütsü chidong amübü nengse jünung kihchungzi khüdu khanglang khüdu bekhyah khyünung mülajüre. Hila jingringcho chenge hache tro thapchela langnüba. Hila khatao jingringcho liba ihsa Executive Secretary Reverend M D Ba, ihsa Youth Plan, adesü Church Advisory Board, CAB, ako adesü Ordination Council, lithro tila khütoi delegates tsiyo liro, ashu ko amünyi shitse shiyarüti, ako adesü hiba lithro la yutsirüti müyurüti khütoi dangkhidangnangnü, hiba mübüwa mütümla roko, nührü atümung yang lithro nenglanü, ko kukhi nenglanü, Jisu Khrista amüi salam chomchire. Ihsa dikehrü K. Chobimong, abi hila lede bichiba nünü khüdu ihsa dikehrü K. abi khere. Abi ihsa lithro la roba dikeh rocho kang ashing role. Ko abi dikeh rode abi chah sai kangle amütsa müyurünü tusü müngu. Hi dikehrü yola atsa khüdu yaba abi mütsiko yutsirüti. Atsa konü lithronü yucho yang. Ihsa yutsilabi azibare yang. Himinü khache tronung tsanung e, ko ihrü tingche. Atsa ko abi khyang chanung khüta ko yuzi lithronü jüde. Ihsa Church Advisor Board, ako ade arüh azibartinü atongpili, tsatso te, müche te, tutsing te nung atsala, thrakya thrala, apüm nguchiba, chenge hiba nyümong dikehsohde, anyemünungba Tsingrangba khyang nengse jüre. Bekhyah shinglanü müyurüti dangkhidangnang roko. Yucho la dikehrüti sü khütang dangkhidangnang ko ihrünü khütang longdire. Nyitsarü atsa nguchinung de amünyinü khatranung tsü khütang atsaya. Tangi Tsingrangba tsü amichahba thsabanü. Ihsa yudsi tsü Tsingrangba-nü kohchehko, chünye hiba chisohba tsü künyangre. Hütsüeko, hila yucho la langnürüti, ES nü nüpa, nührü yudsi la adrongrüti, künyangrünung nü. Ihrü Kohima, ihsa Kohima, Sangtam Baptist Lithro müsuba chakang nü kang thanyangba müye. Hilanü anüro thsanung chünye nü hi asang uthore. Kamateo Tsingrangba-nü alimih tsü yoba chakang tsuzarüti adrong. Tsingrangba dikehba la anu khütang chüro konü. Adesü khacheh throla, yuzi thsanungba. Ihsa khyang, roshingrü adrong thronung along dilele. Ko hi ihsa dangkhidangnang. Hütsüeko nü, yucho te künyangre, müyurüti te künyangre, lithro pümjinü adrongbi meeting thsanü dangkhidangnangnü, hi tsünü dikehsoh, nyümong atsa mütosoh, hiba nyümong Sangtamrü ametachosoh he, Kohima City la, metichirü chikang hiba program thsayangnung he, hütsüeko kukhiti la, dangkhidangnangnü roba chünye mütore. Tsingrangba hi akang liba Tsingrang, yuzi jünung atsala. Te künyangre. Hütsüeko nü ihsa dikehrü hi, nyitsarü yutsirü hi, adrong lile. Pastor dongba lile. Ta adrongrünü akoh ngure. Shangmülitarü te shangmülitarü ta khüdu anyünü wüchire cho müchang. Yutsirü toto lima, yu khüdula. Tangi hiba khacheh throla abinü wüla kerba. Khüto künyangnung, arüh kukhi te sü künyangre. Yutsi mükako. Tatsi me he. Tacho me he. Kungla zütunü Reverend tsü kyo akang nungba ihsa. Abi tumaba throchung lirü ko ngunung lirüti. Müyurü zi chüro müki müdedenü Mosa-nü yuzeng larü beba apuba wongthring Kanan la müzü tuchehcho. Abi anyingchocho lila müzü tuchehcho ko. Reverend biba müyurü müki müdedenü yutsirüti amünyinü chidenü nührü zi chürode nührü larü bede nührü khacheh throba ninglang müzü tunung müzamke. Hütsüeko nü hi amüla nguchi mah, atsa e, ko lao la khüta künyangnung e. Ko hi amümo nguchi tsü, nyitsarü adrong nguchinung mah ko. Amümo nguchinungba thore, nyitsarü hitoi lanü, lakh lakh, ihsa Sangtamrü adrong lile. Ta hila nü nührü thüre oshi mükeh oshi, throchehpü nguchisohnung. Hey, mükap hey, army hey. Yutsirü kyo akangnung, müsa müthsanung. Ihrü yutsirü dangkhidangnang ating ta thsasohnü. Apa lakehnü, nührü chingi hiba nohlüm la rorü, apüm te künyang. Adesü hiba thanpü, nührü palu licha, shomüla dünya tside. Ihrü Sangtam Baptist Lithro Kohima nü. Nührü lithro te amüi salam chomüchire nüba hütsüsü yochang nüba program shingchonü ashing limaba akhi kyonü zika jere Tsingrangba nü müwajang müso. Shangnü shang tunüsü mümütsi ihrü amüwadong Abüdongba Uwa Tsingrangba. Hiba nyümong arangcheh, hiba amübükuh la mütrarang nü nengse khitsa, nü yunyi nü müba, nü mübüba du mah ko. Ihrü khehla licho mii nü licheh nü khyang mübünung nünü tsatsa tsa nünü müwajücho. Uwa Tsingrangba, künyangse nü khyang anengse atichi ahechi jüre. Ningboki liba lücho michah nü Abüdong khong. Ta nünü amüi tsurüti hiba limih amüshu nyitsarüti khyang nü amüwanung müshosohre ko nyicheh. Hiba yangdila liba yutsirütinü nü amüwa tongwe ko yuzi tsü kukhi nübi khütoi nü mübüko nü Tsingrangba nü müwajüng. Lutsa pitsarütinü müja tsauba müshe riki yobacho kyo Uwa Tsingrangba nü kuyang khütoi nü künyangse longpise atsauba müsho hirocho liro Uwa Tsingrangba arüh mübü nünü khyüchojüng. Amüibong Tsingrang, jünirü sekhyang, ajingiki kolo, khüiba liro linung nü tingkila, nünü müwajüko nü nengsere, nyümong müku hiri michah pümba ba liro lide, accident tsürü chongcha pamüling, shüphe tsürü, mii shümongshü apüm la khümcho nü müwanung la nünü langnüjüng. Amüibong Tsingrang, nü khyang mübüde, ning tratri khangtruba nünü müwajüre ko, hiba yangdila liba yutsirütinü nyümong khüdu yuzi thsanung müwajüng. Hiba amübü künyangse khyücho, nü ninglang müsache anengse jüre, Uwa nü langnüsa. Amen. dikehrü K. Chobimong Associate Pastor nengdang yuzi thsanung lithro nengla künyangse yare. Dikehrü K. Chobimong 6 February 2005 lanü chünye tiza Associate Pastor dikeh royale. Chünye tashi mütsi meba longlangcheh dikehrü. Khiyu lüpcho la lümthing amülung pemüchang zehnü dikehrü. Bible arülanü tsingyuba dikehrü. Shutsa ko anüla, threlarü ko tsuzarü nüba dikehrü. Khitoba la dikehrü apunü abi chah kehba jija tsabi chinü ashi mükong la toda royale ko USBLA lithroti ko mülung adrong la hiba khi khu anüla khümsicho lithro pümji nengla yuzi jüre. Associate Pastor hinü kang mükyüba khüdu thsanü dikeh royale ko 3rd June 2018 nyümong Church Advisory Board khu Pastor license ngunü dikeh royale. Hiri apüm la acho mükeh thingchehchonü lithro pümji khu apu ko arüh kukhi te arüh to khakuchicha dikehba nengdang nyitingba tu atsungkya mülicho khu lithro pümjinü Church Advisory Board yang 30th November 2022 nyümong watra tracho chünye USBLA CAB khu khacheh thore. Hitsü yuzi apüm tingba khacheh tronung te khingleba SPLK majority nengla lithro pümjinü yuzi jüre. Ashimükong ko USBLA Church Advisory Board nenglanü dikehrü K. Chobimong nengdang yuzi jünung shulüm künyangse yare. Ade dikehrü khüdunü yocho kyo kang thüre milang tsatsanü nührünü dikehso atsa mütsa apüm mücheh thingnü roba khanglang hila tsale te khingle ako adela khacheh thronung tsü tusü acho azi mükeh ako nührünü thingchehba dikehrütinü lümtrüm lüpchola nohlüm atsa kyo atsiba kang 2022 chola November 30 nyümong ihrü USBLA Church Advisory Board yang watra tracho khero chiko ihrünü lümthingnü dangkhidangnang Kohima Sangtam lithronü traba hi ade khinga müro ko apu abekya lüpchola mücheh thingnü roko hütsütade ihrünü thingnungsü apu ko arüh kukhi tsü te khingle pü thingchehba hila 23 April 2023 nyümong Lirise Baptist Lithro ako Lirise Yangdong Yangthsathsaba yang lithro la K. Chobimong nührü suro nyitsarü lithro lanü shelichoba lithro khyang asha hiro jüba mahkhanglang lithro khyang ningcheh hiro jüba lango dusü mülio ko abi khacheh thronung tsü müde khingo pü lithro khyang trako Lirise lithro Lirise Yangdong yangsü adesü USBLA Church Advisory Board nü nührü Yangdong yangli yangthsathsaba pohki K. Chobimong ko arüh kukhinü lango tusü tsukha yukha mahkhang lango tusü khiyu amütsa hiro yukha chah mühiro mesha mongsha mülio shü khatoba mülio Yangdong khyang asha hiro jücho mülio ako Yangdong yang thracho Lirise lithro ko Yangdong nü chünye tashi apu ko arüh kukhi chah tusü phamüling mühle ako Sangtam Baptist Lithro Kohima rünü yuzi jüba la ihrü mize künyangrenü ko arühnü yuse ajing hiro jüchonü ihrü thali hütsüba watra tsü kyakonü 11 September 2023 nyümong USBLA Church Advisory Board meeting kyako khang chünye abi khyang cautionary atsing thingba watra jünungnü ako Ashimükong office lanü jüko 18 September 2023 la form issue thsako, ko abinü müküpnü hütsüba form la lüpcho zehle, ako arüh münga khachi thronung lile, ako chünyenü hi ihsa asang khutsire, ade anyenging lile, arüh münganü questionnaire azingtingba thracho yola, nührü Associate Pastor K Chobimong. Ningoi ko KG la hoting choi langlang, wa thra tsü abinü ache lingu thrako. Te tsünü thrako, ko ihrünü lüpcho adikehlanü achangchi khitingba. Adesü hiri, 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 hiri la mülichingnü. Aikya adesü müsi mükyang, long mükyang ko thalinü thrachi lisoko. Abinü hütsüla tsü yochonginü, bekhyah bechola. Hi shingrale ala tsü langnü, hila khirale kha zingshingnü thra. Ako hila aikya adesü münyiche tunüo lete nengdang ihsa USBLA office la zakehre. Atsüko thali thrachi lisohcho. Ako müküpnü chonu bekhyah akiza la thraba khanglang ihrü khero chichicho ako ihrünü thalinü ihrü münga tharonü abi paper changdanü thingku ako longkyangcho, müsikyangcho. Hütsüko hila thalinü achangka tsü NPSC exam roh-i khütang tsü tsingdhingre ako viva voce oral sü lire. Hütsünü hütsüba kang October 18 nyümong 2025 la Sangtamtila lithro la arüh apüm tsicho ko viva voce arüh te khüdu khanglang khüdu ihrü Church Advisory Board müchang pümkonü arühnü thraba la ako lithro la nguchi nguyang tu liro hiri apüm tsingkyade atsau la lalingchehchoe ko khache thronung tsü te khingle ko hütsüla thümnü chünyenü hila mükyüpa keuba nührü dikehrü Associate Pastor K Chobimong khyang bekhyah hi kya liba jingkhi asi mülijünung lile khache thronung. Hütsüko khache thronung nengdang nührü lithronü khüta khyanyonü tsingdhingko. Hütsü chah jekehba Lirise lithro yangdongnü amülaba jüko ko ade yorocho kyo dikehrütinü yocho kyo kamateo ihnü chomerü mütsa khangla. Ihsa Sangtam lithro ti yola la ashimokong pohki Kohima Sangtam lithro la khache throba tsü hinü asang biucho royale. Hütsüko nührünü atsalangnü kang, atsalangnü müsho nola mütsa kyo, za chesoba, hiroh-i khache throjüba tsü, ashimokong ko USBLA Church Advisory Board nüsü, nührü te khütang künyangre, ihsa ashimokong pohki, nyü mükyüpa keuba lile ta hütsüla adesü adrong sako ako ashimokong register la mükyüpa keuba la nührü Associate Pastor K Chobimong chünye abi khache throronung nü ko apunü thracho ako lithro apüm yusi khyamülatacho yuzi aching lile ko ihrü Church Advisory Board nüsü longkyangnü arüh kukhi tingchehchonü bekhyah khekya liba ihsanü hütsüba yuzi jüba ngununge nührü lithro te ala künyangre nü bekhyah ko nührü bekhyah la nührü dikehrüti nührü lithro nengdang du mah tange Sangtamrü apüm nengdang khakhujücho akang ayung nengdang nohlüm chehchehcho künyangre arüh kukhi nengdang du mah tange Sangtam lithro ti ashimokong apüm nengdange. Hütsüko ihsa lithronü khode derü ashimokong nü nyekhi tsada tsingdhingro mükhakehnunge hila akhapu ihsa apümnü anyingchodaba khyünung thsachonü dangkhidangnangnü yucho yonungnü ako USBLA Church Advisory Board nenglanü yuzi jüre Tsingrangba-nü müwajüng. Chünye hila nührü bete iya kang yuzi jünung thsa Tsingrangba-nü thsatsa müwacho Tsingrangba khyang khütang anengse jüre. Ihnü bekhyah kekya kala iya kang yuzi jüde nührü atümungnü zita amüwanung nengdang dangkhidangnangnü yingsohnyüre. I neng Chobimong Sangtam, K ati ko sübichire. I yu tsü Khümsingba. I suro yang tsü Lirise lile. I Tsingrangba dikehnung chongchehba yutsirüti te hita chomüchire. Ihnü tu atsa nguchi mülinge, I azadenü Tsingrangba müi ko drünü liba akang khüdu thsa licho. Ih khode class 10 matric pass thsanü theology khinung longpi se lümnü thongchehba licho. Ta khode 1980 kang yanglila OBS Oriental Bible School khangthucho, ituritinü yanglila tsü khinung wüng ako ite rochicho. Ta ih class 7 Government High School Longkhim la khiyacho. Ko ihnü thongchehba ko lümnü liba tsü müchehchonü Longkhim la müwücho. Ko ih school müwü khonü hita libe kya thongyinü ite mütsa thsanü kangcho. Hütsükang ih school sü müwüchehcho. Itunü thsanürünü pathsa sünüsü mümüdhe. Ta te serious thsanü thsanünü mütsa kangbecho. Hütsünü nyangnyü khüdu January ih thingyenungba January kula shibülungnü 7 baji müdala pümde. Imelang sümah hiya süsue hita du ngunü turü Reverend Tsingho, ade ihrü pastor, yuva tsingnü ite, apimung, apimung, itsuche, itsuche, danü tichinü kula zazarocho. Ko ite abinü yoba tsü, nü yanglilang tsü, Bible khinung tsü müwü, ita yocho. Ihnü abi te yocho, ihnü, uwa, ih class 10 pass thsaba dunü theology khibanung thongchehre. Hütsünü müwü ko lalingcho. Ta uwa, pastor nü ite, nü yanglilang tsü wünungba, wüngnü, taya, müwüba tsü khümü künyang bonü, ala sila lümnü, zaroba, ite yoba, abi kula pümcho. Ko abi kula pümde tsü sünüsü abi khyang singwa tsü mütirba. Hütsüeko iba te ihnü uwa khyang tsü, uwa pastor ba khyang tsü singwa ting ako yocho. Ite sü tu thsanü mümüdhe ko ita tu ya mütsa bicho. Tade itanü sümüli kyo, sümüli khangnü sü khyang singwa tinungba ako yocho. Ko ite nü süde chodarba, nü süde chodarba ako ite yode ihnü uwa pastor banü ite yanglilang tsü wünungba, wüng ko ite yoko, itanü ihnü dar diyocho. Hütade iturütinü ite ihrünü yocho mah do. Tsingrangba te nünü ih khyang je khangla sekang tinü la nü yu khinung wünungba nyingcho, ita iturütinü yocho. Hütade ihnü he ko Tsingrangba te ih thsanü linyesü yuva la ita chonung korbai. Hütsünü ih khyang je khangla Abüdongba sekang tinü la ihnü OBS, Oriental Bible College, Bible School, hütsüla tsü, yanglilang tsü akhinung wünung-e, itanü ihnü nyingchocho. Hütsütade nyingchoba lide, khai khainü, nyümong mükonü khai khainü, mümüdheba, azikyo, azikyonü hitanü tusü müi mütsüba, hitanü tsabecho tsü. Tsü khülang tsaberba, hiya süsü kangberba. Chonü khüdu nyitside la. Hütsünü 1981 kang tinü, ih yanglila Bible School khinung cho. 81 to 3, diploma course. Hitanü, zade tsü, te atsa, hita mark atsa ngunü khicho. Ako ihsa tsü khinyi tuba tsünü, 82 kang adesü, yanglila, nü, 83 kang thümko, 84 kang tinü adesü high school la, Longkhim la wücho. High school la Longkhim la wüde, 84 5 6. Government school la class K to go thre. Hütsüla kide Longkhim rünü ih khyang choir minü nüchinü, hütsüla government school la tsü ih khicho. Ako hütsüba khiba khangde. Hütsütanü ih thalinü Tsingrangba yu khinungba, ihnü thongcheh lichonü ih thali wücho. Ihnü akhicho hi tsü yu degree tsü tiranung, ta nührünü, atanü lümching sonyere. Ih akhicho degree atsa tu mühle. Ta aya thsachonü, nührü te ih akhicho, akhikyane ta mühle sonyere. Khüdu, Oriental Bible School yanglila, kang asang, diploma khyüko. Crown Center Bible College, Dimapur, music hütsüla college la diploma atsa kehko, hütsüba tsü ihnü nührü te ta yonyüre, hiba Crown Center hi tsü ih nengdang, ih kang la ihnü akang la te longphi khenye choba, khüdu, ta tikehcho, ihsa Reverend ba, abinü noboko, ako tikehko, ako ihnü tikehba tsü, hütsüla tsü, atsiba kang hitari tikehba khangla kang anyüh, asanroba khangte ibocho. Tangi ikhyang sü entrance kyo ko khangte, aparü kang yasang yola tsü isi tadu, join thsasohkonü, chinü, ihsa arüh la zenü, hitanü, diploma atsa kihchoba. Ih kang la khütang ri nyümsi, hitanü kihchoe. Zangla Faith Theological College, Dimapur la, B.Th hütsülanü ih thümchoe. Ih kang la, hütsütanü akihcho tsü ih khütang tongle, ako hütsütanü nührü te ih kihchoba, hütsü müdhe sore, ih tikehba, lushu tsü nührünü mii nyekanung, tanye sü, lithro baba la tikehba tsü, pastor lithro anyüh la tikehko, Sochong Baptist lithro la kang anyüh, Lirise Baptist lithro la kang anyüh, pastor kang müyang nguchiko, associate pastor ihsa hila Kohima la kang hinü mükiba khüduba, hitanü tikeh rore. Youth director, Lirise lithro la kang müyang, Kibitang lithro la kang asang, hitanü nguchicho. Khuya müsür tsü, ih kang la, nyümong khüdu sü, anyüh sü, mahkhang la, chonu sü, nü adrong lichonü, ihnü hütsüri müyore, tanye ihnü lithro thüre la, khuya müsür tsü, ihnü nguchicho, lithro thüre la. Hütsü ihnü kihyochoba, hütsü kang konü, mahkhang chonu thüro ko amila, hitanü yoba tsü kang lithro thüre la, ihnü nguchicho. Ako short term ro sü mahkhang la, nyümong kihchi la tsü lithro adrongnü nguchiko, tsürü müyore. Lithro secretary, Longyam town la, hütsüta khuya müsür, cum secretary, kang khüdu, Kibi town la, youth director, cum secretary, kang khüdu. Hütsütanü secretary sü kang anyüh nguchiko. Ih kang la, hütsütanü hi ih akang. Tikeh rochoba, akihchoba, ako Tsingrangba-nü itsichoba tsü, Tsingrangba-nü ih aningnü, tsinü roba ite itsuche, abimü, nü yanglila wünungba, ako yoba tsü, atikeh thsaba. Ihnü hütsütanü, hütsü mübecheba, hütsü keh kyo du sanye sü, Tsingrangba nguchi, amüla nguchinung ihnü, ita sü müdeta ihnü tukoro hütsü chingi tashi, tikeh rochoba, yuze kihkyanü nührü te müdhe sore, Tsingrangba-nü müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista amüi salam nührü apüm yang himüchire. Bible khüdu hita khire. Anyüba Peter, hi khüdu arüh thüre. Jünirüti, hütsünü, nührünü palu atsicho, ko throchehcho, alaa müdhenung de mükap. Nührünü hütsütoi, hütsüroh-i thsakhang, khodesü mümüdhikehnung. Chenge, dikehrü kheh chobimong khachehcho thapcheh nengdang, Tsingrangba khyang anengse ko atichah mülajüre. Hütsü chah lake hila, USBLA Church Advisory Board nü, Tsingrangba yu akhikya chomüchinung yanglih jücho khütang künyangre. Tu nguchinung asalang, apüm yuzi ihsa khyang müdhesohko. Tsingrangba yu müdheba ko nyichehba lümlong. Tsingrangba yurü anyicheh ko yudsi duba toba jingki. Tsingrangba müyurü nyanung ko shepnungba sü abi chah tu liro. Abi ko kukhi Tsingrangba te tseba lüpcho ting ko khanglang longnyüp chenge khachehchonungba ihsa dangkhidangnangnü shibülung lile. Dikehrü ko yonung. Mahkhang khaulang pastor ko yonung. Lithro nengdang münguchire. Abi mahkhang arüh lithro dikehnü Tsingrangba nengdang nguchire. Ihsa khyang anyichehba khüdu Tsingrangba yunü jolile. Tsingrangba chah yudsirüti alümching ko anyicheh aching thsatare. Tsingrangba-nü anyitsarüti limih lanü throcheh, lithro tsicheh thriko. Lithro dikehnü Tsingrangba nengdang apümnü nguchireba hütsü akhudiba anyicheh khüdu yobanung. Korinthrü yang riwürü Paul-nü thraba la hita yo lile. Anyüba Korinthrü hi müyü münga lanü thünye la yu adrong te hita yo lile. Ihrünü aparü nengdang tsingyurü mah. Ta Jisu Khrista tsü Abüdongba-iba ihrünü Jisu khyanglangnü nührü dikehrüba tsingyure. Aparü nengdang tsingyurü mah. Ta Jisu nengdang. Thali anyüba la hita yo lile. Ihrü sürü hiba anü kuthsi liro. Anü kuthsi tsü anü jiyü baba di thsanung. Ko tsüri anü kuthsi ko jiyü di tsü ihrü chahnü mah. Ta Tsingrangba chahnü lileba ngusohnung ihrü tsü alih fü kyo lile. Limih hila dikehrüti tsü alih fü khüdu kyole. Khaulang lümthingde atinge. Ta ihrü nguchiba apüm tsü Tsingrangba nengdang anyüla tuturü dikehrü chah jiyü kehro. Palunü nguchichehcho mah. Ta hütsü amichahba Tsingrangnü jüchoba lile. Asangula dikehrü tsü Tsingrangba kulirü. Pastor khüdu, ordained minister khüdu, Tsingrangba dikehrü, Tsingrangba nguchi nguchire, Tsingrangba rü nütingke dikehsohnungba müba mütingre. Hütsüeko dikehrünü lithro la abi dikehba, abinü nguchiba, ko abi nütingke tsü lithro la müyurüti künyangsohnung nengdang du münguchibai. Tangi akhudiba ko apüm tenü avau atsau Tsingrangba abu künyang lung kyangsohnung nengdang nguchibai. Nyitsarü künyangsohnung nengdang du nguchikhang hütsüla sürü lile. Nyitsarü nengse nengkong du lümnü nguchikhang sürü lile. Ta Tsingrangba ihsa bürü atingkangba Tsingrangba tsü thongunü abi ngusohnü nguchikhang Tsingrangba-nü tsüla müsikyangnung ko künyangnung. Kula linge, kyungla rüchinge, amilang shitse, müdümbabalang büliro litsange, abi künyangsohnung nengdang, abi dikehrüti nütingke khüdu yoboko, ava aro thsanung ko nguchinungba tsü khütang asalang. Ko hütsü Bible athülaba. Tunüo, nyümong khüdu yukhaba linung. Limih la lide, atsa ko amütsa, sünü khüta nguchicho, hütsü aichi yukhaba tsü mütonung. Hütsütade, achingcho ngunung nütingke la nguchibai. Thalinü Peter-nü thraba, yula tsü chikehba, Tsingrangba yunü yongyeba khüdu tsü, palu atsicho, Tsingrangba-nü nü ko ih tsiba, Tsingrangba-nü nü ko ih throchehba, alaa tsüptsi müdhenung, te mükap, hütsü khangla, aronung la nü mümüdhekehnung. Ihsa dikehrü akang yuzi khütang atsi atsa, chünyang ihsa te yoko, khütang atong te lile. Hütsüba atsiba, ko Tsingrangba-nü throchehba tsü mütsüba sü yanang chümanung, hütsüla tsürü lile. Peter-nü yu khüdu yoko, hiri atümung müdhenye. Ko nührünü khyüchocho yuje la tsü rarangnü linye. Hiri nengdang nührü tsümüsunung tsü I nengdang atsalang eba ihnü lümre. Süchinungba. Müküp he. Hütsüla atsalang mahnung mülichingo. Hila atsalang e, hila tsü ngo, ko yonungba tsü, I atsalang lile ko Peter-nü, yusirüti yang thsade, hiba yu tsü thsacho. Abinü alakeh yu khüdu yoba tsü, I süba khanglang mii, I akang lide, nührü te tsüchinü, alümkehnung yu yoba tsü, lümchehnung tsü, ihnü, akohchonü, I kang lide, nguchinung eko, abinü yu khüdu yo lile. Shutsa ko anüla, alümchingrünü, thing müdheba, nünü nguba, mülichichehba tsü, hütsü khyanglangnü. Mütsa ko yoba tsü, hütsü khyanglangnü sü lile. Tsale ko tsümüsuba, ko ala künyang, tsümüsunung nguchinung, yoba tsü, hütsü lile. Ko chünye ihsa surola tsalenge, akhicho adrong lile, ta anyicheh mütsi mükule. Asurocho kangla adrong ta mülümjing. Anguchirü adrong ta khakuchehcherüla mütsi mükule. Hütsü khunü amülung khüdu bekhu müwachire. Chünye, atsa nguchinung, Tsingrangba inung, Tsingrangba dikehnung, nyingchorüla adrong. Ta abi ibarüla khürütu. Yuje la yaba tsü aikhyatu. Nü chah, yudsi, ko anü, likha, kehsoh. Likha mütsüla, mütsü pehnungba le. Ta yongkila, longchoba, khüila likha kehrünü, ngu künyangnü, kiza hütsüla tsuyongre. Ko likha kehba, longchoba yongkilanü ngurangba tsü akeu thsare ko yore. Dikehrüti, I chahnü dikeh. Hütsüba, yudsi ko anü likha kehnungba tsü thsadale. Ihsa chah Tsingrangba yu, ko dikehba, ko anü atsa kehsoh. Müyurü künyang lamungda tsuyongnung tsü. Ihsaba tsü yudsirü müyurü lamung tsuyong chah akang kukhi mülung thsanung khütang thsadale. Hita yu khüdu yo lile, Jisu Khrista akang lide, akang tsuyongnung tsü I. Nühnü ko ihnü shüptiba yudsirüti tsuyong chah tsü nü ko I thsanung thsadale. Hütsüba yudsi ko anü likha tsü kehnung khütang adrongde. Chünye limih la thing müdhe ko akhangcherütinü mücheh thing ko yoba khüdu tsü adrongnü Jisu Khrista jiyü tsü chalare. Ta Jisu tsü müjüchi. Many are giving away the gift of Jesus Christ, but unable to give Jesus Christ. Chiba tenü la Jisu ba tsü adrongdeba. Jeremiah te yu khüdu hita yoko. Ihnü nü khyang tase jüre. Nü tsü lungde yangdi kyo, ih tsü dongdi, ko ih müyingde kyo linung. Chünye sü khacheh chonung liro. Tsingrangba-nü khacheh choba. Hütsü kyoba tase jünung. Hütsünü nünü ko ihnü shüptiba müyurüti yudsi ko anüla tsungdi yoba chehnung. Kyangkehnü lisohnung. Künyangdanü lisohnung. Hütsüeko chünye khacheh chonung liba dikehrü khyang, hi müngu khacheh chorüti khyang, ko Tsingrangba dikehrüti apüm khyang, ko yudsirüti apüm khyang. Jeremia te Tsingrangba-nü yoba yudsü kyo, nü tsü lungde yangdi kyo, ih tsü dongdi kyo, ih müying dongde kyo lisoh. Ko hütsüba amüwala müyurüti kyangkeh lisoh. Tsingrangba-nü tsüta apüm müwajüng. Ade bekhyah yudsirüti apümnü dangkhidangnang yinyacho kyonü. Lanürü chobimung ko abi te thraze thsata arüh kukhirü, abi akang ko kukhi Tsingrangba khyang khakutsüchaba, trongtrong chiliba, bekhyah khüdu linung, ihsa Baptist nü nünü thsaba tsuyuzeng khüdu athracho lile. Hila khüta tsingdhingro ko candidate nü khüta lalingro. Hütsüroh-i abi akang tsinung tsütale, hütsüroh-i abi akang linung tsütale, hütsüba lifestyle akang lili hütsüba kyobala. Ade tsingchoroh-i tsü Jisu te tsiba akang khüdu thsanung tsütare. Hütsüeko hiba hi adesü lithro recording la lithro file khüdu yoba jüre, tunüo khüta nyingchoro, ko khüta yuchüm khiro, hütsüroh-i abu akang. Adesü lithro zirüti ko yudsirüti nüsü thraze bala sü nohlüm hütsüta khyünung tsütare. Hütsüeko kobi khüdu lithro yuzi nengdang yoba jüre. Khacheh choba nguchi tsü hita lile. Adang Baptist nü nünü thsachoroh-i. Baptist lithro nü khacheh chonung ordain thsatacho kikya nguchiba ashibülung chungre. Ko yusi atsa soboba nguchi nengdang nyitsarü khüdu tsü khacheh cho yobare. Hiba nguchi tsü lithro khüdula pastor mahkhang ashimükong khüdula mongkong dikehrü, Bible school mahkhang theological college la tsingyurü, mahkhang riwü soba nguchila riwürü mahkhang lithro dikehba lushu khüdula mongkong dikehrü thsanung kohle. Khacheh choba khu dikehrü khüdu khyang achangchi anguchinung khürü nyümkehjüre. Arüh tonü, Tsingrangba dikehnung ko rangzüngba nguchi anyüh nguchinung, baptiba ko Abüdongba tsati su jüre. Lithronü, yuzi jüchonü, Church Advisory Board ko United Sangtam Baptist Lithroti ashimükonü, amülaba jü, chünye Sangtam Baptist Lithro Kohima la, Mister Chobimung ko abu kukhi, Abüdongba dikehba la arüh to dikehnung khakhuchüchü. Ihsanü hiba ashibülung chehchonü khacheh choba nguchi dikehre. Müyurüti nührü lasih la, nührü nü trapü hiba nyingchoba tingmümde. Lasih la dangkhidangnang chopümnung kihchire. Nührü lasih la dangkhidangnangnü pümde, ihnü hita chobimung, ko anyüh thela nyüde, Tsingrangba nenglanü tsingre. Mister Chobimung, Tsingrangba ko amülung pedenü ihnü yu hiri tsingdhingre. Lasih asoba lanü laling. Tsingrangba khüdu, au, atsudhre ko anbü amüsa chah nühnü yudsirü mah-o. Ko Jisu Khrista tsü nü khümchobong ko Abüdongba-e pü nühnü asi kangchinü nyingchorü mah-o. Tsingrangba müyurüti tsingyunung, ko anbü amüsa langnüba la dikehnung, nengdang, Tsingrangba-nü nü tsichoe pü, nühnü yudsirü mah-o. Amüsa Bible lanü Tsingrangba yu tsingyunung ko doyonung, mübüba la ko rangzungba nguchila, Tsingrangba müyurüti nünung, Khrista santi kyanung, ko Tsingrangba nguchila longlangchi dikehnung nünü nyingchorü mah-o? O. Dangkhidangnangba, amüsa Bible khiba, ko yangchiba, ko nü khüi nengdang tsicho, hütsüla chichannü, ko longlangchi linung nünü nyingchorü mah-o? Abüdongba tsü I throrü lile, hütsüta linung ihnü nyingchore. Aba amüsa arüh kuze nünü lithroti ko United Sangtam Baptist lithroti ashimükong dikehba la müsichah tronung nyingchorü mah-o? O, ihnü tronung nyingchore. Tsingrangba-nü ihsa Abüdongba Jisu sanyarü adiuba ko sü kangmübütsa sücho ko müchangkaba anyingchota külüpcho, abi asülanü kangli roso, atachi Tsingrangnü apu lümcho nguchinung tsü, süta apüm nührü khyang chang, ko Jisu Khrista ahechi tsü lede achangka müli thsang. Hila müyurü lithro ko müyurü te tsingba khüdu lile. Nührünü yuva chüro mülaling tai ihnü nührü te atsingba khürü hita khire. Baptist nü nünü tsü rocho aichi. Ihnü amülung lümcho khenung tsütare. United Sangtam Baptist lithro te ashimükong nengla, hila shibülung lirütinü Mister Chobimong tsü Khrista lithro dikehrü chichang khütoi ba khyüchonü Abüdongba nengla, suro apüm la apu khyang atsalang nü bekhyah apüm la jini jünung ko lüpcho la thrazenung nyingchorü thsakhang nührü yacho ko amüdhe thsanung nührü te kihchire. Ade bekhyah anyüh threlanyüh hila mükohthonü lide Ordination Council anyüh mükantinung ko müyurüti shemüsunung atseko. Ihsa Ordination Council khüdu ro. Ordination Council hita yanü lide ihsa müyurünü, nührünü hiba anyingchoba te tsü heho thsare khangla künyang lümko müyurü apüm khüdu bi yanü kihchire. Ihnü khüdu hita khire. Atang lithro chahnü dikeh nyitsarü khürü Jisu Khrista ku lithro la yuzi thsaba ko yangthsa thsaba nengdang tsicho. Ko chünye jünirü Chobimong hi nengdang yuje tsicho ko hiba phamüling hinung chichang nguchonü, riwürüti, monoti, amüpsehrüti ko lede longlangba nyitsarünü nünü tsü rocho aichi, ihsanü apu ko anitpücha khi nyümkhi hiba dikehba nengdang khachehcho yubacho amüdhe thsanung. Apu khyang Tsingrangba amüwa chingcho ihsanü dangkhidangnang jünung. Atsüwüde Ordination Council nü anyücha khi nyümkhicho ihrünü dangkhidangnang de. Yutsirüti apüm nührü lasih la, ho hi Tsingrangba lümcho ihrünü khyüchore thrazenung ko yucho thalaba bu kih tsinungba amüdhe tsü lasih la dangkhidangnang yasonyere tsaki. Dangkhidangnangre. Uwa khachichoba ku, abi akang rüsenung, müle rüsenung, lasih rüsenung, saying rüsenung, kukhi rüsenung, tsurü rüsichehba, nü dikehrü kukhi thsanung, müyurü bete yuje tu chonung müküpba kukhi thsanung, müyurü yudsirüti Bible khu münü mülanung, uwa Tsingrangba, abi khyang müle khüdunü nü khüta jücho, hütsüroh-i nü jingte müle khüdu la tsüba, nü kulirü thsanung, abi khyang arüsiba lüpcho lanü, nünü, chang ko nü yo amüi chomünü sha. Nü kulirü ko anyüh thela nyüh nü khehla khüku jüjüre lümtsa. Amen. Müyurüti pümnung. Hiba hi, baby jing lile. Jümürü hi Bible la Aaron khyang jümücho. Hiba baby jing inge lang anyüh lile. Khüdu amo thsanung, khüdu angdong thsanung. Sky blue thsanung. Ko hi, hiba jingki hi, kungla hi yonü, Tsingrangba khyang itsuchoba, amüdhethsa thsanung. Hütsüeko hi shümko, chobimung, nünü Kohima lithro nü, yumung bekhyah khüdu Tsingrangba te yumung. Anbünü jing, shutala nü balama, akang rüsiba, Bible tsü yuje rümiba, Bible chah jükeba, Bible yurü konü, müyurü nünung, Bible yurü konü, müyurü münü mülanung, church administration la, müyurü münü mülanung, ta Bible chah jükeba, hiba jingki khyüba, Tsingrangba, ko müyurüti dikehnungba, hiba jingki hi, au tsuko anü müsa Tsingrangba la ade khümjüre. Achibi. United Sangtam Baptist Lithro Dia Shimukong. Ordination certificate. Dikehrü K. Chobimong. Akang, anbü ko kukhi. Achomüki Abüdongba yanglih nengdang riki yubanung te khingleba. Sangtam Baptist Lithro Kohima. Lithro nü yuzi jüchonü. Youth Blood Church Advisory Board khunü akang yudsi ko nguchi apüm tsatsa tingba. Te king nguchonü. Ata thozi nü müla jüba. Abi akang ayung ko arüh kukhi apümnü Abüdongba tu dikehnung khüku jüjücho amüdhethsa. Hiba ordination yuchüm Abüdongba kang 2026 cho tsosu March nyümong kih ordination mükyüba kihba thsa jüre. Khürünü ikhanglang ronyekhang ajangjang tsü rüsing ko palu khala thiba i iro Mati 16:24. Reverend Tuba, Executive Secretary Youth Blood, Reverend C. Chidong, Chairman, Church Advisory Board, Youth Blood. Khachi chocho Youth Blood bo ye hinü mükyüba kihba chomimung thsanung. Ko i khachi choba müdhethsa hi achibi abi khyang jüre. Sangtam Baptist Lithro Kohima nü. Bible tsü hita du jüre mah, ta hiba Bible la mütsing minung. Mütsing yu minung, mütsing yu müchanung. Doctrine hita bichinung. Baptistrü yudsi atoba constitution tsü hi Bible hi lile. Hilanü mütsa müchanung, acho müchanung, ta hicha tikiba lithro nünung, yudsirü nünungba amüdhethsa. Ko hiba yudsi thazela, anitpünü ala apu zeyi, ko thayinung nü thingi, hiba Bible la jüki, anyüh kang ko kukhi tsenü, müyurü, nü chingba, hi nü jükhyang jüre. Jünirüti, ihsa apümnü yuzeng nguko, hütsüeko, akohbe dashi Mister Chobimong ba bichiko, ta yuchore United Sangtam Baptist Lithroti ashimükong koki. ko USBLA Church Advisory Board yuzi ko Ordination Council yuzi konü Chobimong tsü mükyüba khachichoba Reverend Chobimong ba sinung, nührü apümnü künyanglang kangkehta kihcho Tsingrangba khyang. Ade hiba bekhyah asi khachichoba nü awa tsiki. Majority-nü khi thsanung müchangnü khi shikhi thsanyü thanyangba münga, 255. Abüdongba Jisu-nü mülachoba, Abüdongba tsüti ade bekhyah la ihsanü mülung tunü ihsa te dangkhidangnangre. Amishaba Tsingrang, zii tase ahechi apüm nü yo, nü kyo nyitsarünü mükangcheh, ta alimih la nguchinung khüta papa nyümkehcho, ade bekhyah la nühnü khüi kang nguchicho, hiba nguchi yude, amüsaba chüro ihrü yola nguchichangba. Akang Tsingrang khyang amüsa la müyurü, wa danü ngucho tsang. Chünye. Hiba shibong la, hiba Abüdongba tsüti nguchi khüdu, Tsingrangba-nü ihsa khyang nyümkehchoba nguchi. Kangba la ihsanü nguchiba. Khüta nguchiroro apümnü müdhere. Ta, chakang, hi akyo ihsa nguchilang akyo mülichiba lichonü. Atsiba la ihsa sanyarünü seko. Hiba bekhyah la lümkehnung khüdu amülung te datanü müdhesohre. Atsichola ihsanü hamtse siki bekhyah papa la mülung chorogo. Ta chünye langla khüdu hi choroba hütsü thsanung. Ako hiba hi tsü khode ihnü ihsa atümungnü müchangnü tsunung ko yungnung tako yorünü hila atümungnü müdhenung hila khüdu mükapnü lile. Maika tanye hütsü khachenung, hita khachenung, hütsüba khangde hita khachedeba khangde hamtsedenung, hütsü tsunung, hütsüba khangde hila jingba khüdi khüdunü münadi bole, hütsü abi retro chitsa lile, hütsüko hütsü thalinü anyüba retronung, hütsükonü siki tsü yungnung. Hütsüba dunü anengse cho dangkhidangnangnung. Hütsüko hütsü lümkinü yanungba, yurü atümung te hitanü chomüchi müdhesohre. Hiba ashibülung la khürü ichola ni müdherü mahkhang la mübüptirü khürü linyesü nührüsü nyangsenü hiba shibülung la khyüchore aronung la nührünü tolüm tsü kyo amüwanung nührüsü tenung ita dangkhidangnangnü hiba shibülung achangchinü pümnung arüh atümung te zütanü hiba chomüchi ko nührü te müdhesoh. Ihnü amüsaba yu ihsa te hita khimüchire. Akhudiba Korinthi shidi 11 arüh mükiba asananü mükiba thüro. Tunü, nührü te tutocho, hütsü ihnü Abüdongba chahnü khyüchocho. Abüdongba Jisu-nü abi kyochoba roma hümdhse khüdu khyücho. Tsingrangba khyang anengse jücho. Ko chenüba yocho, hiba hi nührü shulüm I fü lile. I lümchehnung tsü hi bichi. Hütsü kyo, thsadi tsuba abinü shingse khyaba yocho, hiba shing hi I shüla asi aditacho lile. Khode dirü nührünü hi yongnü I lümchehnung tsü bichi. Hiba hi Tsingrangba yu lile. Abüdongba Jisu-nü abi kyochoba roma arüh yangtsu yade hümdhse. Hümdhse khyücho, anengse jücho, ko chenüba amümüdi khyang jücho. Ko abinü arüh te yocho, hi I fü lile. Khode dirü nührünü hiba hümdhse tsunü, I nührü nengdang I fü thsanyang khingchi khalacha sücho lümchehnung bichi. Adesü abinü shing khüdu khyücho. Shing khüdu khyücho ko yocho, hi I azengtacho shü lile. Khüi adrong mülang bechanung nengdang khütocho. Khode dirü nührünü hiba shing yongnü I nührü nengdang khingchi I fü thsanyang khalacha ashüthri sücho lümchehnung bichi. Ihsa te dangkhidangnang. Amüibong Uwa, nü Tsingrangbarü nengla ade hiba hümdhse khüi ihrü nengdang nü fü thsanyangcho, hütsü lümcheh. Khüi ashüh khütocho, ihrü münyi thsatonung nengdang, hütsü lümcheh. Ko Abüdongba nü khyang anengsecho, ade hümdhse khyüchode. O Tsingrang, ko hiba siki khyüchode. Khürü afüla, atsa khürü kehrü mah-o, nünü hi khyüchode. Abi nengdang akyangba thsasü. Khürü, nü siking la, nü Tsingrangba jingte, hütsüroh-i, amünyi mürochehba, amünyi khürü, hi ko lirü mah, mülang pehba, nü Tsingrangba khyüchoso. Ko amüwa thsasü. Nü khehla khakhuchehcho, Jisu neng hiba dangkhidangnangre, nünü lümcho thsa. Amen. 102, hymn number tsiba anyüh. Erni kangla, erni rojala. Bashin, atümungnü, chachokoni kangla, ihsa müchangnü, yochore tsü, hiba kangtonung, amze tsunung, anyübu kangtonung, sigi yonung, atsüba, tsüba yang ni setung. Ate be jala, ihsa müchangnü, ba itsü tsunung, tsunung. Ate be jala. Ihsa dangkhidangnang, ihsa dangkhidangnang. Hiba dangkhidangnang, zikade, abade ihsanü. Ba tsare, bekya babala, ta, ba, changkade, müwajang, müwajang ba tsü, lümkeh nü tuba thangba, ihsa atümung lasih-nü, lümkeh wünung. Tsingrangba-nü, hiba nyümong, amüla, ihsa khyang müwachoba. Ihsa langnürüti, dikehrüti, ashimba khanglanü ronü, ola müla cho, ba tsadi arangcheh, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwachoba, ko ihsa khyang, yangkehchoba nguchi amüla ko shusacho, anengse chonü, ihsanü, müchang, dangkhidangnang khyaba, beti khüdu, ihnü zikanung, atsüko, ihsa, müchang ya,